ndikuzani ndakana ati azamve ndani ata kolino ulipo achibwenda akolo wa mwazi wakuti ati ichichi ati ichichi amavalira kuti ati kuopa kuti gwagwatu kamutu nindaziwa zulotu ndindabe kuchivala inuyo maenda panjinga yopalasa so chimecho machivala kuti ati ichichi uli ni nyinga yopalasa ukuyenera kumavala ati kuteteza kuti ukapatamuka muja ukanyinduka muja ati umutu wako usasweke sopano chabwino mutakwendera nyinga yopalasa ndapamene njinga kani papa iya indikhala pano ndapasa mamalo chifacha chimwe mwenyanga nakasiya watu nawo so watu tatenga ni mpando wa chimwene mwaso watu inutu nakati sikuyangana ni ndikhongo ai ndutengera pamene mwasiya njinga yopalasapo munayeneka chipewacho muchivule muchike pompo sono mukamapita kofusira chonja azimayi pakomomo akulola na chimwene iyo kodi ndipofusira ninacho kapoto pakale pano pa ndili bize tini kodi inu mati ine ndi muzindu wopa mwati nkhani yachani ndizamve kuti chani sino muchokera kusema kulonjereni ndamvatu ineyo mene tanenera nkhani imeneyo kuti ndili bwino lakuyanjanitu ziko kusisira chochi muli bwino chemwali ndili bwino kani mwati ndiyachani ndiyo nena kuti nenda lima tomato wambiri koma tusati mukachole tomato uyu ndangonena kuti ndalima tomato wambiri nakachitwamvetsera choncho bwanji tomato ndalima kwambiri ndiye wandiyanja chaka chino ndiye anabwera ena akunena kuti ati tomato uja tizikhala magulu tizikagulitsa ndekera aya mfune ine ndekandeyayi koma ndizothandizayo ngoti tumwina anthu zina umbuli chemwali muli apa ndi zukulu wanga umbuli tisuwa bwino mmaziwa awa aboma kapena amabungwe chimene amalimbikisira anthu kuti azikhala m'magulu imene ndi security kale wani zimpangisa kuti anthu aja pagulu paja eti azikhala ndi zinthu za quality kuti ine ngati tomato wanga ndikuphatikiza ndi awa nsatenge wawedewede number 1 number 2 zipangisa kuti ngakhale olo mabanki akamafuna kuti afuna akungongozeni olo kapena mabungwe afuna akupaseni zipangizo zokuti mukazagulisa zinthu zanu muzapereke azathamangira kwambiri apagulu kusiyana ni munthu mmozi koma siponena sasa achenjerera iwo tomato wawo ndi wambiri okongola winayo kamunda kakeka kang'ono ndaphatikizani apange gulu chimene tichimachitika nchonena kuti aliyense amapita ngati yekha koma amakagulisa ngati gulu koma mugulu muja makhala kuti ine wanga alimo 1000 wina alimo 2000 wina 3000 koma pofuna kugulisa mukapache imene tili pa chizungu imachoda kuti ati khadi cooperative cooperative ili ndi zina lache yeah cooperative siko cooperative wanu yeah cooperative ina iliyonse imakhala ndi zina lache ndiye mukapita kuja kha mufuna mwapeza kutenda yo kuti azikagulisani ngati ku PTC kha kumakikonero kha muzikapereka ngati ku Shoprite mati ati town muli Shoprite zinafike kwea kumene kuja muzikagulisa kuzera ku cooperative yanu ija komanso kuli mabungu ena amene amaenda kumaenda mizimu kumaona ndi kumagwira ntchito ndi ma cooperative okhaoka ndi amene amapezera so misika kuti kha kupanga za nyemba kha kupanga za mpunga kha kupanga za nandolo mabungu amene jama akapezera nsika anthu aja na kuti anthu aja apindule kwambiri akuyenera kuti akhale pagulu chifukwa chaterekeze kuti anana kuti mukapereke matumba 100 ambwanda inu mukapereka kopano nkhani nditengo pakona chimweni pamene pono nkhani nditengo chifukwa ndikuona ngatiso mwinawo pali ndikuipa kwachi chifukwa awa tomato wawo tandina kuti ndi wabwino wankulunkulu okongola mwinayo tacheto mwina tikhoza kukhala tongokhala tonji nde awa apangira nsanje pagulu pomwepo kuti yayi inu mugulisa mochipa tomato wanu tifanane mitengo azukulu wanga tanimvesese tikunena kuti anthu aja akakhala pagulu pamakangati pali competition mkunimvesa ndiye kuti awasanga bwerese tomato ochepera kaba ndi wanu ineso siningabwerese tomato ochepera kaba pokafika kuti tikagulisa tomato wabwino kapena nyemba zokololeka bwino kapena nandolo wabwino kapena thonje labwino komanso zimene zizathandiza ndikuti anthu amene mukalowa m'magulumo zikuthandiza ndikuti mukafuna kutenga ngongole ku banki ikhala ngati security
painu noka simukapite ku bank kukatenga ngongole yako kayikirana koma mukapita ngati cooperative ngati gulu mukamina kupangira mabungwe ngati ati awati adra akulimikisiaso chiti zimenezi kuti ali minu tiyeni muzikhala mmagulu ngakhale bungwe akuluakulu amene amapasa adra makobiri okunjako akulimbikisa kuna kuti inu aku Malawi taoneni anthu alimi ang'ono kuti tiyathandiza bwanji ndife chikalija mukamva kuti small holder ti authority small holder chakuti amafuna kuti akati small ni mwana small tu ndi chayelo diti eya wang'ono small holder alimi ang'ono akhale mmaje magulu nifaja olowati yakamutenga tiyu jangati small holder nukamugulisa maro amozi ku small holder tiyu authority kuja ku state kuja tiwe azakangalatsa ndike yandisangalatsa ene ndichonena kuti atsikaona ndi mmene kuchuluka kwa zimene otenga iweyo akopatsa ndalama malingana ndi kuchuluka ndimene wagulisira iweyo koma mukagulisira ngati gulu pamene ndimaopa kuona kuti nezanga zikakhala zambiri zala pang'ono ndeto sakatigabira chimodzi ali esaziwa kuti ine wanga ndizakuti ndalama zanga ndizakuti uzanga ndizakuti ndalama nganga kwa ndalama jazikabwera cheke jalisaza tengapo zachi ndi machedo cooperative koma zakakhala ma cooperative ina ochenjera amati ndalama jazikabwera amanya kuti inuperekani 100 ndikusunga so kubuku kwawo ncholinga kuti kumeke chaso kukakhala mavuto azithandizana pa cooperative ompaja ini simaona azimayena chama pangaza ngati za mbacking konde ndikumalemera kumaposa anthu okwira ntchito siku lomwero ngati cooperative yomweso azakhale mubangi manganya mumbwezere pakobiri yashe kuchokera pamenepo inu ndalama sozokakongola ndikabwezere kwinanso koma simuzabweza inu simundipatsa kodi ndalama ndemutani naye manganya eno za manganya zodibe ntchito ngani mene ndabwerera ine kuno sinabwerere kuzizamva so za manganya ya kodi ino chamwali zachitatu bwino wakhalapo iniyo mukamandiona eneyo mmandenga ndani anu iniyo zona awawa ningabwere kunoko kuzatenga chimanga ndikumanga ninyoza pagulu kumanditukwana iniyo pagulu nkhani ino niya kuti inabwere kunoko wiki yata ndi anthu iniyo ntavutika iniyo ndinu mbale wanga iniyo ndinu chamwali yanga somane ino zinthu zandivuta kusewu ndabwera kuno kuti ndizatenge chimanga iniyo mungamandizuzule pagulu mutandiona kuti ndalakwisa mwanyi simunandiyitane mwapadera ndikundilankhula zimene mukupanga ni chimozimozi munthu kukhala ndi mkazi ako mbanja eti ndiye mkazi wako uja walakwisa ndikumaka muzuzula pagulu munachita bwino chimanga cha ankolo munasungisa kunoko chimanga ichawawa ndiye masatenga mwinakhalapo ndi banja sinakhalepo ndi banja koma ndimangomva anthu amanena kunena kuti mandengene ngati robot lanu abalume yayi musamache njerere awa ndalongwa mandengene robot ndikuoneka mwa drama drama sewero zija kutali kumene niyo simunafike ino chimangacho mudakakhala wena mudakandiuzana kuti akubwera anthu chimanga changa chija chimene mandigaira chija ndifuna ndigulitse nzapatsa amenewo koma kusogoza anthu ina mutu wanga udzigalira ino ndivuta pamene popo koma ndino kamene simunganazo kupera papo ndiye kuti zamvuta chabwino ino ndichaka simandipasa chimanga makukonda ndiko mali jamwali tu sikumani za puru musaduza nyani za kubandula ndini usambandulira mukuzokhala zacha za kubandula ndini usambandulira katulo khala wachi kazi na mangu wao pyeza iya kuti ati simoni zinali bwino ngati nakakatu ine nankupanga ya vundumu nene mandizwira muja kumbonyamura vundumu akunisata nango mukanga kuti koma no ngani ndionera kuti olo inu mmene muli mabanja mwanu mamuna nuwala kwisa pagulu osamulankhula kanthu mmaziwa kuti tayi zina mabanja awa samangoyenda bwinobwino opanda mavuto mukuziwa zimenezo olo kuchalichi mamuna mkulu wa mpingo nuwala kwisa inu ndikumamuzuzula pagulu muchita bwino olo kuchipani kumene mamuna wina wacho wala kwisa wa chipani inu kumaka muzuzula pagulu muchita bwino muyitanene abale mwala kwisa apa sitani siwakhala chocho mamuna nali bwino ngali bwino omwe ucho nje koma zikuyenda siziyenda ziyende sokuti kufasa udyo aja ino mango ndikakamiza tu amalume kuti ndikhale naye amene ojayi koma iwe somadaba weka amene ukakhala kuti banja lako ndi machesikono limavuta makamakandilako yeso maziwa chivaja sumantenga bwino iweyo ine to machesikono jane mukhoza kuyamba naye koma amaziwa
amaza kuti ankolo wanisala nkuliyo kufika hapo yamaziwa zimene ninampangani ali mwana inuso mutafuna kuti ndikupangani amuna zikukukanganirana mazokuti azukulu wanga tu na kumbali wo badwa ndiye munabadwa inu kwale azitikanganirana bwanja tafuta kuzana maana kuna ngasimandi uza mangu amba choncho basi kana kumazemba ndinawo tu mankwara odi nikoze kuchekani pasi pa chombo papa ndendi kukuimenya nini apo sakalo kuti pazooneka kwambiri yapang'ono muona amuna tazikukanganirana ni maminister kumangomba pa wire kuti maminister amenyana kukumenyana nini ma MP amenyana mabusa amene amenyana zukulu wache wini nisimamona vacha sikonoje mamona hiyo jamaa mona nisimona manganya ulapanga panga amaenda ntunda itu sabita batai azukulu wanga amoja namusambisa mankwala ali mwana nanga sinu vuto acha amaya wana kubereka ne mone ntaoni wosabwera nani kumuzi kuno ndifache temana kuti kuina kuli kose zikuli nalili lose mama ene anthu azisunga chikhalidwe chawo chikhalidwe ndichofunikira ndifache lero ana amasiku ano akuphunzisidwa mwana aine ya nyumba hiyo mamphunzisa mwana wa nyumba hiyo ofiti kali sizikatheka kale ana akati akabadwa amasamba mankhwala amabwera nawo kumuzi ndikuwasambisa mankhwala enaja analiwo wateteza kuti anawo asamatoledwe usiku zina ndizichama ndivaje mmaona zimene sendizoona kuti amafuna kuti asikana fe tikhale bwino bwino inde muzikhala kuti namufundumuka komanso namuziteteza ina amaika pa mankhwala paliwombo nifaje muzaone ana sikwano angokhala ukudya chamba mitu yawo siyenda kuno sana ikidwe liwombo mankhwala paliwombo ndene iniyo kungoti mwapanga zimene zinikoza kupasani mankhwala ineyo kuti chimene chani mutabanya yo ochimene ndodaba kuti mbuto chichitabanya tabanya basamba mankhwala ndiye mukuti bwanji khali mtenge bwino